Se mi dicono di sì, possiamo? Allora possiamo, un attimo, un attimo, un attimo, un attimo. Puoi andare. A posto. Ok, parla quando vuoi, quando vuoi.